Dzisiaj mamy wywiad z prawdziwymi terrorystami, białoruską organizacją BIPOL. BIPOL to związek funkcjonariuszy, policjantów, pracowników KGB, którzy porzucili służbę reżimowi i są teraz po stronie opozycji. W tym momencie przygotowują podziemną armię dla wyzwolenia Białorusi. O co w tym wszystkim chodzi, opowie nam podpułkownik Aleksander Azarow. BIPOL to przede wszystkim pracownicy służb bezpieczeństwa, którzy służyli w Białorusi i zrezygnowali z powodów politycznych. Naszym głównym celem jest dokumentowanie zbrodni Łukaszenki i pracowników resortów siłowych, którzy na jego polecenie popełniali przestępstwa przeciwko Białorusinom. Zbieramy informacje, znajdujemy filmy w internecie i identyfikujemy z filmów osoby, które popełniły przestępstwo. Poza tym, wiele osób zwraca się do nas i opowiada swoje historie. Przesyła informacje, my gromadzimy te informacje i prowadzimy dochodzenia. Zbieramy także inne informacje, także te o różnych faktach związanych z korupcją w reżimie Łukaszenki oraz o tajnych działaniach, których się dopuszczają. Na przykład o utworzeniu PMC, prywatnej firmy wojskowej Szajmana, którą niedawno opublikowaliśmy. Szejman, szef administracji prezydenckiej, zwerbował pułkowników, specjalistów od uzbrojenia, a także dawne siły specjalne. Umieściliśmy o tym informacje w internecie. Czy wy współpracujecie z Unią Europejską i czy udzielacie informacji o naruszeniach prawa międzynarodowego ze strony Łukaszenki? Zawarliśmy umowę z organizacją Dignity, zgodnie z którą napiszemy szczegółowy raport, w którym wyszczególnimy wszystkie zbrodnie popełnione przez reżim, na które mamy dowody. Dołączymy te dowody, w tym dokumentację tortur, i przekażemy je w całości do Unii Europejskiej. Dlaczego wybraliście Polskę jako miejsce dla swojej działalności? W Polsce zapowiedziano utworzenie organizacji BIPOL. Polska jest najatrakcyjniejszym państwem wśród naszych sąsiadów. Na przykład moje dzieci uczyły się języka polskiego. Ja też wcześniej uczyłem się polskiego. A język ten jest podobny do białoruskiego i dzięki temu łatwiej nam się przystosować. Warunki życia w Polsce są też wyższe niż u naszych sąsiadów. Czy czujecie się bezpiecznie na terenie Polski? Członkowie BIPOL-u są uznawani za terrorystów w Białorusi, a za tę zbrodnię grozi kara śmierci. Zwróciliśmy się do polskich władz o zapewnienie nam statusu uchodźców. Niektórzy z naszych członków już go otrzymali, niektórzy nie, ale dodatkowo złożyliśmy wniosek o ochronę i obecnie chroni nas polska policja. Jesteśmy przyzwyczajeni do niebezpieczeństwa i nie patrzymy na to w ten sposób. Wszyscy jesteśmy byłymi policjantami. Przez 20 lat widziałem wiele niebezpieczeństw. Przyzwyczaiłem się do tego. I jaki jest wasz cel? Ludzie nie zmienili zdania. Ponad 80% ludności nie popiera reżimu Łukaszenki i wiedzą, że nielegalnie zagarnął władzę. Ludzie czekają na jakiś znak. Nie ma już sensu wychodzić na ulicę, ponieważ ludzie będą zatrzymywani i wysyłani do więzień. Będą tam torturowani czy podlegali wysokim grzywnom, a zapłata tych grzywien zasila ten sam reżim, na który nakładane są sankcje. Dlatego przestaliśmy zachęcać ludzi do wyjścia na ulicę, ale ogłosiliśmy plan Peramogu. Tworzymy podziemną armię Białorusinów, którzy chcą walczyć i chcą zmienić reżim na Białorusi, aby Białoruś stała się demokratyczna. Pewnego dnia uruchomimy ten plan. Tymczasem ludzie dalej uczestniczą w jakichś akcjach. Rozwieszają ulotki na podwórkach, nalepki, wieszają flagi. Pokazują, że protesty nie ucichły, ale wybierają najbezpieczniejszą drogę. Pewnego dnia wydamy rozkaz i nie będzie już marszów przechodzących przez Mińsk z jednego końca miasta na drugi, gdy ludzie potem wracają do domów, a część zostaje aresztowana. Wszyscy będą odgrywać jakąś rolę. Ludzie nie będą wędrować bez celu i zgodnie z naszym planem rząd powinien się zmienić. Żywie Białoruś. Żywie wieczna. Спасибо большое za interwiu. Czy odbędą się zmiany na Białorusi? Zobaczymy z czasem.